Чурапчы улууһун сирэ холоҕос ууну аһарар гидротехническэй тутуута тоҕо баран, Одьулуун нэһилиэгэр улахан уу киирэн эрэр. Онон олохтоох дьон улуус киинигэр эвакуациялаатылар, онтон сылгыны-сүөһүнү үрдүк сиргэ таһаардылар. Балаһыанньаны Александр Холмогоров билистэ. Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгэр 590 киһи олорор. Билигин дэриэбинэ аҕуһан барыһына ууга турар. Төгүрүччү ууга хаайтарбыт нэһилиэккэ суол быстан киирэр-тахсар даҕаны кыах суох буолла. Кыһалҕалаахтар бүгүҥҥү күҥҥэ бэйэ күүһүнэн уу таһымын түһэрэргэ хоруу хаһан саҕалаатылар. Сирэ холлоҕос уута күһүҥҥү кэмҥэ ситэ түһэрбэккэ, ааҕан суоттанан ситэ түһэриллибэккэ, ханнык эрэ чааһынай интэриэстээх дьоннор этиилэринэн оҥоһуллар буолан, бу биһиги нэһилиэк ууга барар сүрүн биричиинэбит ити буолар. Сэрэппэккэ, эмискэ киирбит уу Чакыр нэһилиэгин олохтоохторугар маҥнайгытын ааннаата. Бэҕэһээҥҥиттэн уу таһыма 4 сантиметр түстэ. Ол эрээри, билигин да түүннэри-күнүстэри дьуһуурустуба олохтонор. Быйыл уу үрдээн кэллэ төкөрөгө курдук. Урукку дьылларгаттан уу дьиэбэр сиирэ-халты кэлэр буолар да быйыл наһаалаата. Балаһыанньаны миэстэтигэр быһаарар соруктаах республика салалтата Чурапчы Таатта улууһугар тиийэн үлэтин саҕалаата. Тустаах специалистэр сабаҕалааһыннарынан алдьаммыт быһыт 7-8 мөлүйүөн кубометр иэннээх ууну аһарбыта биллэр. Чурапчы эҥэриттэн устар уу Таатта биэс нэһилиэгэр диэри икки аҥаар суукканан кэлиэн сөп. Так, поручение такое сейчас в решении КЧС прописываем. Это 15 километров длиной. Значит, в одну машину должно быть отсыпано вот эта дамба. Для того, чтобы обезопасить эту Маны сэргэ Таатта үрэҕэ хаатыттан тахсар түгэнигэр Чурапчы Одьулуунун нэһилиэгэ ууга барар кутталлаах. Билигин манна дьону үрдүк сиргэ эвакуациялыыр үлэ ыытыллар. Кылгас кэмҥэ эвакуациялыыр сир бэлэмнэнэн, аһыыр аһынан, эминэн-туомунан хааччылынна. Онтон Тааттаҕа ыксаллаах быһыы-майгы балаһыанньата биллэрилиннэ. Александр Колмогоров, Ольга Торобукина, Илья Борисов, Таатта, Чурапчы, Дьокуускай. Уһун ардах түмүгэр Таатта улууһугар республикатааҕы суолталаах айан суолугар Уус Тааттаҕа уонна Харбалаахха диэри Хоту Уус Куйга Депутатскай уонна Зырянка угольнай учаастактарыгар сырыы быһынна. Маны таһынан Таатта, Өймөкөөн, Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы оройуоннарын 24 нэһилиэнньэлээх пуунугар транспорт сырыыта тохтоото. Маныаха бу суоллары чөлүгэр түһэриигэ саппаас фондаттан 403 мөлүйүөн солкуобай көрүлүөҕэ. Бу туһунан транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министрэ Семен Винокуров иһитиннэрдэ. Итиэннэ уунан сырыы суох оройуоннарыгар социальнай программанан дьону бөртөлүөтүнэн таһыахтара. Министр маны сэргэ Амма өрүһүгэр уу таһыма түһэн, уматыгы миэстэтигэр тиэрдэринниттэн Амма суолун чөлүгэр түһэрии үлэтигэр анаан 109 мөлүйүөн үп көрүлүөхтээҕин эттэ. Саха сирин 17 муниципальнай тэриллиитэ бэйэ гиэрбэлээх уонна былаахтаах буолла. Бу күннэргэ Санкт-Петербург куоракка анал бэлиэлэри официальнай регистрга бигэргэттилэр. Мантан инньэ анал государственнай нүөмэр иҥэриллэн, туһааннаах уорганнар ураты бэлиэлэринэн буолуоҕа. Геральдика сүбэтин туоһу суругун сотору кэминэн Дьокуускайга аҕалыахтара. Бу күннэргэ күнү-дьылы баттаһа Бүлүүгэ үгүс кэтэх хаһаайыстыбалар окко таҕыстылар. Быйыл былаан быһыытынан 28 тыһыынча туонна ототтонуоҕа. Үлэ хаамыытын Александра Хабытчарова кэпсиир. Күн бүгүн Бүлүү сирин ходуһаларыгар от үлэтин үгэнэ. Быйыл улуус үрдүнэн былаан быһыытынан 28 тыһыынча туонна от оттонуоҕа. Лөгөчөөн нэһилиэгэр сирэ ууга наһаа баран мелиорацияны кытта оперативнай ставынан быһаарсаммыт үлэ объемун саҕартан биэрэргэ кэпсэтии бара турар. Оннуттан өрүс уҥуордаан нэһилиэктэрбит эмиэ билигин даҕаны ууга оҕус сыталлар. Уонна оттон оппутугар ыраах эрдэргэ тахсаммыт, оннуттан үлэбитин тэрийэммит былааммытын булуохтаахпыт диэн. Ааспыт сайын Бүлүү оройуонугар от үүммэккэ хаһаайыстыбалар быйылгы кыстыкка ыарахаттары көрүстэллэр да, биир да төбөнөн чэрэппэтилэр. Ол курдук санатан эттэххэ, мобильнай биригээдэлэр тэриллэн киин улуустарга, ыраах сытар учаастактарга оттоон, итиэннэ эбии атыылаһан, быйыл уопсайа 5 тыһыынчаттан тахса туонна от тиэллибитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ нэһилиэктэринэн уонна улууска оттооҥҥо оперативнай штабтар тэриллэн тураллар. От былаана нэһилиэктэринэн барыта график быһыытынан оҥоһуллубута. Окко нэһилиэктэр сүрүннээн киирдилэр. Тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытыгар уонна звеноларбытыгар ылан көрдөххө бүгүн 14 звено окко киирдэ. Ити курдук бүлүүлэр сыралҕан куйаастаах кылгас сайыммыт хас биирдии күнүн-дьылын куоттарбакка туруоруллубут сорудаҕы толорорго күргүөмнээхтик от үлэтигэр сылдьаллар. Александра Хабычарова, Леонид Минкээрэп, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Амма Соморсунун нэһилиэгэ быйыл тэриллибитэ 375 сылын бэлиэтиир. Бу чэрчитинэн 125 сыл анараа өттүгэр тутуллубут Кутаковтар дьиэ кэргэн балаҕаннарыгар олоҥхо түһүлгэтэ тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ Саргылаана Харитонова сырытта. Кутукаптар балаҕаннара моһуонун сүтэрбэккэ кутун-сүрүн тутан кэлбит улууска соҕотох былыргы тутуунан буолар. Элэһин сиригэр бу балаҕаны Данил Ксенофонтович Кутуков норуокка биллэринэн Баабычах хас эмэ сиринэн хоно сытан билгэлээн туппута үһү. Бэйэлэрэ төрүт уус уус дьоннор. Ол ким Баабычах оҕонньор тимиринэн эмиэ уһанар эбит. Уола Лэгэнтэй буолана ааттаах тимир ууһа этэ. Бабыча оҕонньор нэһилиэк оскуолатын интэрнээтигэр оһох оттооччунан үлэлээбит, сэрии ыар сылларыгар куйуурдаан үгүс оҕону хоргуйууттан быыһаабыта диэн олохтоохтор махтана ахталлар. Балаҕан билигин да тас да ис да сэбэрэтин сүтэрбэккэ, оннуттан хамсаабакка былыргы туттулла сылдьыбыт тэриллэринэн толору турар. Арай көмүлүөк оһох оннугар кини уола Лөгөнтөй биллэр тимир ууһа 1942 сыллаахха нуучча оһоҕун оҥорбута билигин да сэнэх турар. Туой бу көһүйэ бар. Мин хос-хос эһэм Кутуков Данил Ксенофонтович оҥорбут. Кини бэйэтэ уус, тимир ууһа, мас ууһа уонна туойунан дьарыктанар эбит. Уонна хатыҥынан, туоһунан дьарыктанар. Бу балаҕаҥҥа Соморсун биллэр олоҥхоһуттара Ньомороон уонна Ырыа Маппыан элбэхтик олоҥхолоон ааспыттара дииллэр. Манна үгүс хоноһо өрөөн, дьукаах ыал оҕо олорон ааспыттара. Онон манна олоҥхо түһүлгэтэ тэриллибитэ мээнэҕэ буолбата. Нэһилиэктэртэн олоҥхону толорооччу оҕолор оллоонноон олорон ыллаан-туойан туораһыттылар, салгыы биллэр олоҥхоһут Валентин Исаков ураты тыыннаах тэлгэһэҕэ уратыта киһиллэр Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардан толорбутун истибит эрэ сэҥээрдэ. Хин дьон сэргиир, истэр гыната олоҥхолоотун быһыннаах бу эдэр оҕолоруттан истэммин сүрдээн үөрдүм туох даҕаны Амма эн дьоно талааннаах оҕолору үөскэтэн эрэр эбиккит. Билигин бу тэлгэһэҕэ Кутуков Данил оҕонньор хос-хос сиэнэ Иннокентий хаһаайыннаан олорор. Быйылгы үбүлүөйү көрсө аймахтар мустан, балаҕаннарын таһыттан сыбаан, көстүүтүн тупсаран биэрдилэр. Кутуков аймах балаҕаны музей оҥорорго баҕатын бэйэлэригэр эрэ сэлээннээбэккэ, нэһилиэк улуус таһымыгар өйүөххэ баара. Балаҕан кичэллээхтик хараллан сытар экспонаттарынан кэнчээри ыччакка өбүгэлэрбит ааспыт олохторун билсиһиннэрэ турар аналлаах. Саргылаана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Эҥсиэли хочотугар тыҥааһынаах киирсиилэр салҕанан бараллар. Күнтэн күн саҥа көрдөрүүлэр, саҥа аттар, кыайар үгэйэ, хотторуу хомолтото барыта күрэхтэһии түһүлгэтигэр. Бүгүн биһиги корреспондеммыт Ньургуяна Егорова гиирэ, баскетбол, дуобат, саахымат көрүҥнэрин кэтээн көрдө. Ирина 10 мүнүүтэҕэ рывок. Манна барыта 137 кыттааччы бар. Бүгүн спортсменнар 14 ыйааһыҥҥа иккис күннэрин киирсэллэр. Түөрдүнүн ааһан баран бу спортка кэлбит Александр Винокуров бүгүн дойдутугар гиирэтин 101-дэ өрө аста. 60 рывоктаатым. Ол аата биирдии либер 60 120. Онно билигин уже душной баайа пята түүн ылбат, түүн ылбат. Бүгүн гиирэ көрүҥэ түмүктэннэ. Нам хамаандата үһүс, үөһэ бүлүүлэр иккис уонна кыайыылааҕынан Чурапчы хамаандата таҕыста. Үчүгэй баайабыт. Бүлүү бу, Бүлүү, Бүлүүлэрбит. Ыһылаах-ыһылаах баскетбол ыытыллар саалатыгар биһиги Хаандыга уонна Бүлүү оонньуутугар түбэстибит. Кыргыттар бу төрдүс көрсүһүүлэрэ бэһис миэстэни былдьаһаллар. Бу иннинэ биир кыайыылаахтар, икки хотторуулаахтар. Дьокуускайга спордаммыппыт, онтон сразу манна Намҥа кэлбиппит. Эрдэттэн иһин бэлэмнээх этибит. Онтон Аппааны оскуолатыгар өй үлэтэ түмүллэр саахымат дуобат тумара хонуутугар уоннуу бастыҥ хамаандалар киирбиттэр. Күүтүллүбүтүн курдук Дьокуускай уонна университет инники күөҥҥэ сылдьаллар. Биэс туур оонньонно, өссө түөрдэ хаалла. Якутскай куорат командатыгар үс спорт маастардара оонньууллар уонна биир кандидат. Самый күүстээх састааптаах команда. Кинилэр ХИФУ командатын үс аҥаар очко оҥорор кыайда. Ол иһин чөбөөн таҕыста Якутскай куорат командата. Дуобакка дьокуускайдар эмиэ бастаан иһэллэр. Таатта, Чурапчы тэҥ очколаахтар университет үһүс иһэр. Алтыс оонньууга аҕыс гроссмейстеры кытта бары күүстээхтэр муһуннулар, онон тыҥааһын хас эмэ бүк үрдүк. Саамай күүтүүлээх көрсүһүүгэ Колесов уонна Стручков киирсиилэригэр Гаврил матч реванш ылла. Күн сарсын кини Голландияҕа аан дойду кубогар көтүөҕэ. Дьокуускай хамаандатын кытта бэһэ оонньообуппут. Икки аҥаар икки аҥаарга тэҥнэспиппит. Оттон Николай Дын оонньуубут былаана иккис партия Николай алҕас түһэн биэрэн мин кыайыылаах таҕыстым. Бу чааска бастакы бөлөххө Дьокуускай, ол кэннэ университет Нерюнгри, иккис бөлөххө Чурапчы, Нам, Уус Алдан, үһүскэ Томпо, онтон Орто Халыма Кэбээйи уонна төрдүскэ Муома, Эдьигээн, Өлөөн иһэллэр. Ньургана Егорова, Семен Афанасьев, Саймон Сергеев, Саха телевидениета, Нам, Аппааны. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут маннык, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.